Khe anŭn. Tê rê gĕt. Tê rê ƀun. Tê rê ƀun anai. Jeh ñu mơ̆ng Dak Lak tê lă. Tê anai tĕč, phrâo ư mĕč. Khe grik. Năm gĕt, năm 2020 anai nè. Anai nao mơ̆. 2019 anai, năm 2018 anai nè, nè, ñu buč kơ jơ̆ng anŭn. Čah kơ anai ñu buč. Kơ biu kơ, buč kơ anai kơ. Čuă. Buč. Lĕ ñu. Klui yua mĭ ñu jĕ. Anai, tơm ñu tep, tep jơ̆ng. Anai grông mua ñu, ê grik. Đing ñu tih hĭn grông bui ñu tih. Anai ƀing čô ñu. Krăm ia anai hăm, ia hăm ngă grao hă? Ngă grao, krăm lĕ đuč hăn čang hua djai hăn hă? Anai pô ñu. Pô ñu ưm he anai. Hrơi ngui Tết anai, ƀơ̆ng Tết anai. Ta Tết anai, ta Tết anai, ta Tết anai, ta hlak kơ ta đin, ta dui đin, ta ñĕk trŭn anai khañ hua wĕ anai mơ̆ đin. Ta kơ hlak, hlak, hlak anai khañ wĕ đê. Mơi kha duan, wĕ anai, ta ngă anai, ta hlak găp ta đin, ta dui đin, đin, ta ñĕk. Ñu kha pă hiam băm. Hŏn anai mă tăm kơ hlak, kơ hlak, kơ hlak anai kơ khañ wĕ đin. Ñu dui đin. Kha sai. Kha sai soi anai anai. Kha sai, kơ tăm kha sai soi kơ kha. Ƀing mĭ jŭ soi tăm kha. Buč, hơi ta buč mơ̆ng tih wơ̆t ñu. Tha ta lă ñu buč čă. Kha dua ta ƀuh mơ̆n. Ƀuh, ih glŏm lĕ hmâo mơ̆n hă? Anai, ih glŏm lĕ anai. Anai kha sa anai glŏm lĕ anai lĕ. Kha sa anai anai. Pioh lĕ anai tui čơ. Anai, kha sa. Anai kơ kha dua. Anai. Ĕp kha dua anai anai hmâo plĕ anŭn. Lơ̆m dŭng anai anai. Plĕ anai čăp, pap yang dê ta blê. Anai yang glŏm lĕ anai anai. Phŭn anai anai, ƀuh yơh. Kha dua anai anai anai. Ĕp ƀing phŭn anai anai anai. Kha sa anai anai, jing bluh mơ̆ng wơ̆t dih sa anai anai. Anai, yang plĕ anai, lơ̆m anai. Pioh anai kha dŭng anai. Anai, ta gơ̆ng. Kơ prŏng ôh tai kơ gơ̆ng, gơ̆ng. Kơ ngŏ anai mơ̆n ta, ngŏ anai anai. Kơ ngŏ anai, kơ sui ƀah. Kơ bĭt kơ bĭt. Tăm rah mơ̆n kơ pơhiăp ia phê kơ mơ̆n. Tăm mơ̆n lui rah anai kơ phê, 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 phê. Anŭn kơ hơnai kơ ta gĕt tăm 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 tăm. Tang hrơi mă bruă ih. Mă bruă năng blang ih, yŏk dơi, jit ih, mă bruă anai. Anai kem dui čăt ƀu ƀu yua yua. Yŏng dui đĭ, dui đĭ, ñĕt, dui đĭ, ñĕt. Mă pô ñu hiăp kơ.